Eh dah, pada kemana ini orang? Sepi amat. Cel, ikut gua yuk. Jangan ngelamun aja lu, ntar kesambet lu. Hehehehe. Ogah ah, paling juga lu mau ngajak gua bendung kali lagi. Kagak, sekarang gue serius. Udah, ayo cepetan naik. Bener ya? Ya udah, ayo. Cel, lu lapar kagak? Sebenarnya sih gua lapar dul. Ya udah, lu tungguin di sini dulu ya. Kalau kagak ada duit, jangan dipaksain dul. Gue tahu lu juga sama lagi susah. Kalau cuman buat makan sih kagak usah khawatir, Cel. Ya udah dul, gua nitip nasi pakai pala kakap, daging rendang sama perkedel dua. Minumnya jus alpukat ya. Bujuk dah. Biar tahu diri lah, Cel. Banyakan elu jadinya. Kalau mau nraktir mah jangan nanggung-nanggung dul. Gak. Katanya tadi temen gue mau bayar utang. Gue mau ngecek ATM dulu ya. Lu diem-diem di sini. Ya udah dul, jangan lama-lama ya. Udah lu tenang aja. Ntar gue bawain makanan. Lu tunggu di sini dulu ya. Ya udah dul. Bang, bang, beli bang. Maaf Neng, bukan saya yang jualan. Kirain abang yang jualan. Maaf ya bang. Iya, nggak apa-apa Neng. Masa gua ganteng begini dikata lagi jualan cilok? Gua pindah ah. Halo Sep, kok duitnya belum masuk sih? Sorry Dul, kajian gue telat. Ntar malam baru ditransfer. Eh buset, ya udah dah. Cuek banget dah ah, udah panas-panas. Kirain udah ditransfer duitnya. Woi bang, kalau udah kelar gantian dong. Eh ya maaf bang. Jangan lama-lama di situ. Kita juga lagi buru-buru ini. Emang situ doang. Iya, iya, iya. Kebiasaan itu Betul orang itu. begitu. Jangan Ayo, dia kebiasaan ngomong itu. ngomong Emang situ doang. Waduh, dapat duit kagak? Di demo masa ini gua. Bang, bikinin ketoprak satu yang pedes ya. Maaf Po, bukan saya yang jualan. Ya ilah bang, perut gua udah lapar banget ini dari tadi. Udah bikinin satu. Eh dah, bukan saya yang jualan ketoprak Po. Saya tukang mandiin anjing. Jangan bercanda mulu ngapa? Rambut lu aja udah kayak toge ketoprak. Ya udah bang, kalau kagak mau ngelayanin, gua beli di tempat lain aja. Lah, gida. Aneh banget itu mama. Orang bukan gua yang jualan. Masa gua disuruh ngelayanin? Eh dah. Buset. Di mana aja gua duduk disangka tukang jualan ya. Bedul lama amat sih lagi. Ngecek ATM-nya di Bandung kali ya. Dari tadi belum juga balik.